Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lens i papel. No glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña, konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Dunami dos, dunami un man Kòrsou ban, ante e kantika ki yama Biba Kòrsou. Den kombersashon ku mi amigu Seth Wright, mòrgo bon dia na tur hende, nos a den bon un siman nobo, bon tardi na nos amigunan ayanan na Hulanda. Nos a den un siman kaminda nos bai focus riba e kosnan ketu bai positivo pasobra nos pais, nos idioma, nos bida ta permití nos hasi kosnan positivo. I awe nos bai kombersá ku Ryan Hernandez ku ta organisando un konkurso di fli, òf subi tayer i subimentu di fli. Anto ta interesante hende ku ta inkulká e tipo di kosnan ki nan den hopi. Bo ta bon bezig, muchanan ta siña kosnan, kon ta traha kos, kon ta. Usa tur nan abilidatnan kreativo pero tambe kon nan por traha fe kosnan chikitu. Talbes bo por traha un fli grandi pero lo bo por traha si un kapo. Anto tin hende ku asta kanta riba kapo. Mi amigo Chimbe Elia a bisa ku tin bia politikonan ki si nan programa di gobernashon ta parse ora bo subi un ton kòrtel el a ke bai kohe tapa tapa. Anto ta bon pa nos sabi e ekspreshon di nan pa nos sa kiko nan ta. Nos tabata yen di energia, e kabes di marcha ainda no a sali, no por sa seka mi, anto awe ta dia di rust. Henter e e mundo manera nos konosé, mi sa ku boso tambe tin e sintimentu. Ami ora mi ta wak televishon tin bia mi ta mi ta wak programanan kaminda bo ta mira por ehèmpel e echo ku Tin yen hende na un tren station, tin yen hende den fiesta. Wel, e, e, e hendenan hopi riba otro ta spanta bo hasta sinta pafó di e televishon. Mundo a kambia kompletamente. Misanan blo bashí, kayanan blo bashí, siudatnan manera Venecia blo bashí, ah, Paris blo bashí. Bo ta puntra bo mes, ta den kiko nos a haña nos mes akinanan? Anto huntu ku e pregunta bo ta hasi bo mes e pregunta, ta te na unda e lidernan mundial den nan skemanan makiabeliko no a orkestrá tipo di kosnan asina akinanan pa nan gana plaka? Because den mundu, Merka, Rusia, China, Hulanda, nan ta bende hende pa gana plaka. Nan ta desgraciá generashonnan. No na Kòrsou so, mi ta yora Kòrsou, Afrika, Afrika di Sur. Nos a kòrda Pernambuco ku nan a pèrdè ariba sierto momento ku ai ariba na Wall Street. Wall Street ta ken ta trahadó di murayanan tene e poblashon afó. No, bo ta traha Wall Street, ta awor bo ta traha koho pa bo tene e yu di Kòrsou for di su propiedatnan, drenta ku enan. Ante ora ei, no tin kuestion di ki gobièrnu bo tin òf laga tin, paso nan tin tur e tereno neinanan. Anto, manera un video ku a kore dos aña pasá di un hulandes sintá riba su yate a bisa, Amber, ta nos lugá e kòki ta, ta nos a bini. Nan lugá ku ta di indjan e ta, nan a bin hòrt'el, desgrasiá ku nunka mas nos no por ta tin ningun indjan komo desendiente aki, sino via via si Biennan suak a keda kore. E si pero awe nos bai konsentrá riba kosnan positivo. Nos yama mesora bon bon bini na Ryan Hernandez. Ryan, bon dia. Bon dia, Tito Mauro. Bon dia, oyentesnan. Bon siman. Bon siman pa bo tambe. Bo mester ami ora mi mira e kosnan positivo akinanan ku tin di ber ku fi e parti di mucha ta sali den mi. Na Hulanda mi a sigui di serka pasobra mi ta tin un amigu di edat kampion den hunga fli rondó di mundu. E ta un dje kampionnan mundial. E yama, ke en pas deskanse, Mundito Engelhard. Anto mi ta bai wak kon pa e diferente gemeentenan e ta ta organisá tayernan pa siña e muchanan i e mayornan krea kos huntu ku nan yunan. Anto huntu ku esaki e satisfakshon di subi fee. Bo ta krea un produkto i mira e resultado di e produkto. Kontami di bosan produkto, bosan bosan plan, laga mi kohe e flyer promé pa tur hende wak, mi a wak si bo subi akinan, pa mi no subi ele. E tayer di trabou ta, na mi kohe, na mi kohe inteligente awor akinan. A te flyer aki. Un seconde. Ja, a te flyer aki. Ta trata di un tayer di trabou, tayer di fli, 2021, di 9 or pa 1 or di atardi, 9 or y media pa 1 or di atardi. E ta tuma lugar riba 4 dia, 6 di maart, 13 di maart, 27 di maart, 3 di april, kada bia na un otro sentro di bario. 6 di maart na sentro di bario Papaya, 13 di maart sentro di bario Koransberg, 27 di maart sentro di bario Santa Rosa, 3 di april sentro di bario Bonam. Tur kos ta inkluí, anto un kontribushon di 5 florin. Ki bo por konta nos di esaki, Ryan? Bon, esaki ta inisiativa di mi i hopi hoben mas ku ta ke ta bai puntra mi tur ora, Meneer, dikon nos no por traha fli? Dikon nos no bai kompetensia fli? Pero ke ta pasa, trahamentu di fli ta eksigí pa bo tin sierto abilidatnan. Anto mi a keda profundisá den dje pa simplifik'é pa tur e hobennan aki. Maske esei ta bin e parti importante ku ora mi wak nos hóbennan nan ta bayendo atras den diferente materia na skol, den nan komportashon. E pregunta ta bin ora ki tin pa nan? Kiko tin pa nan? Anto nan ya pa dies kasi diesdos aña kaba nan a kuminsá poko poko den sentro di bario Santa Rosa ku e tayer. Anto el a bira algu grandi. Anto awor aki mi ke ku e grupo di hóbennan ku ta yudando mi kuminsá ekspandé. E meta ta ta pa tin un kompetensia grandi pero mi ta kere mi ke mas hende di bario partisipá den e tayernan di modo ku tur mucha ta por dat den un manera fásil, barata por partisipá i yega na ekselensia. So esei ta e meta. E meta ta ke mucha ta haña mas abilidat, e ta partisipá den kompetensia. Anto un kompetensia ta sano, un kompetensia kaminda e mes ta traha, e mes ta produsí babay. Esei ta e meta den su totalidat eigentlik. Sin konta e parti di edukashon ku ta kompañ'é tambe formashon. Anto laga mi puntra bo, subimente Flita tin su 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 orguyo kuné no? Anto ora bo ta dominá esei ku pone na e rabu i un blet, nan kòrta bo liña, mi ta di ta hopi yoramentu ta tin ora nan kòrta bo liña lag'é bin kore tapa tapa. Bo ta kere nan sa kita tapa tapa awendia? Diko si, nan sa si, pero tin si, tin no. Um, nan mi pone huntu ku esaki promé. Diko kabe menshoná ku subimentu di fli den aspekto ei bèrdat a influensia hopi hoben, pero subimentu di fli na Kòrsou a subi un nivel ya pa kasi 20 aña kaba un nivel hopi hopi altu. Ki sentido, ki mi ta bisa? Ku fli Eigenlijk pa nos Kòrsou ta un di e lugánan ku ta produsí flinan mas bunita awor aki. Bo wak bo kompetensia na nivel hopi hopi altu. Tin kompetensia na Boneiru, nos ta bai, tin kompetensia na Venezuela, Colombia, tur komida e Fundashon Fli Kòrsou bai. Mi ta, ami no a bai, pero Boneiru sí a bai kompetí i nos a yega sali kampion un bia di Antias pa ku esei. Si bo wak kalidat di fli ku ta wòrdu presentá, arte, obra di arte. Ke mende muchanan awor aki dor di fli, hopi di nan sa ki tapa tapa. Anto e tapa tapa ki ta wòrdu kreá tin bia konsiente i inkonsiente. Si nan bisa bo den tapa tapa hopi bia ta inkonsiente, pero fli bo por krea tur dos manera. E fli ta hasi velo del aire keda drai, bai bin, bòltu asuko, bo por hasi konsiente a base di hasi sierto kosnan ku e fli, pero inkonsiente ta ora ku bo no sa ki bo ta hasi rondó di e fli, e ta bira algu ku bo no dominá, pues ta inkonsiente. Anto e ta e ta Rai, voltu, e ta perde e nivel di fange, e biento ku biento ta batié tur banda, e ta drai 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 bai bai perde. Kai, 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 kai di antena. No, sumamente sumamente interesante. Anto, a mi ta kòrda dia mi ta mucha ah, ku Mi ta sa kompone tòg, anto mi ta kòrda ta tin un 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 hende di bishita, mi tata tampoko, di bishita foi Cuba, el a pone tòm kon mi no por bin kla pasobra el a pone nèt kaminda rabu ta, pero a mand'é altu si. Anto despues nos a bin kompone el a pone robes, pero el a pone tòg bon ku e por a subi, pero e no a pone manera mester a pone. Nos tin bèrdat diferente fama di tramenti di fli. Mi ta bai wak si mi tin un video kinan pa djis, pa bo sa djis tira un bista di e flinan ku so hopi bia tambe den kompetensianan djafó, foral e flinan hapones ku chines i na Europa bo ta haña hopi tambe. Ta fli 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 ku nan ta bende di paña òf di plastic ku ta e tipo di fli ku nos ta traha. Pero laga nos wak un kos aki. Esaki ta Monito Engeland. Ta fayesé un par di aña pasá. Ta kosnan formal nan ta pone na na Bélgica aki nan diferente tipo di frio, diferente tipo di espectáculo. Anto despues ta bin competencia riba muziek, hè. Bula fli riba muziek. Sí, esei ta ta un djis un pida pa bo mira ku e por ta un show tambe, pasobra loke nan ta hasi ta Bélgika ta invitá Fransha, Alemania, fe Europa, anto tur ta basha bini, anto tin un kantidat di kos ku di esnan ku nos a kabi mira nan ku tin bia tin propaganda, pero ku ta trese un espektákulo di no kompetensia, pero ta yena e shelu komo ta na un área di laman grandi di mas ku kuater kilometer. Nan ta organisá esaki kaminda tin bon biento. Anto i denter nan, nan ta start diferente tipo di kompetensia. Un dje kompetensianan ku nos ta gana semper ta, ta nos forma di traha fli. Mi ta spera aki rato mi por mustra un dje flinan ku ta traha ke diferente banderanan di Aruba, Boneiru, Kòrsou, asina nan i Hulanda. Anto tur e flinan huntu ta bira un fli. Anto, kontami dje tayer di bosnan. Pasobra e tayer ta interesante pasobra bo ta traha huntu ku mucha diferente tipo di fi. E promé kos ku ku muchanan a pèrdè antes bo por a traha fi, na skol, fe di kaf di skrif di skol, bo ta traha bo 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 kapo. Laga nos ban para riba kapo promé. Kontami di kapo. Kapo ta un hopi bia ta traha di papel, no bia sea korant. E ta algu ku ta un sistema di dobla e fli, e dobla sorry e papel den un sierto forma, kaminda ora ku bo dobl'é den e formanan bo ta bin haña un sierto balansa den e forma ku bo dobl'é. Kapo ta un balansa, nos bisa ey nos ta papia di sensia rondó e fli, ta un balansa entre bientu djabou, bientu djariba. Ku e peso na su rabo. Bo ta dobl'é di tal manera ku bo ta mira ku e ta bira algu ku punta ariba i punta abou, anto e punta abou bo ta haña ku bo rabo, anto meimei bo ta haña un tòm. Kapo sistema di tòm ta un manera so e bo bai, ke fásilmente bo ta peg'é meimei kòrt'é peg'é. Kiko ta buta ke ta kohe bientu ta e forma ke ta kohe ku bientu ta dal den dje e ta bai ariba pa bo. Depende e ángulo i kuantu bientu e ta subi bai laga bai abou. Tin un video similar pero no sa ku nos por pas'é keda si te ainda pa ku kapo. I riba Facebook tambe por mira kon ta traha un kapo. Si, mi wak bo Facebook. Laga mi kue, mi wak ba nami, ba nami bo kos di Facebook aki na nami kue, nami kue pa mi pone pende nan sa, sigui papia numa. Mi ta pone pa Si. puna nan pone. Esei esei a kaba ta prinsipio pa bai fli. E kapo ta duna bo prinsipio di kon. Bo tin konfia den mes un, bo tin ku siña maneh'é. Si bo ta subié, bo mester sinti ki ora tin hopi rabu, ki ora tin hopi rabu, ki ora bo tòm ta muchu largu pa bo por maneh'é. So tin bia, depende di grandura tambe ta unda bo ta bai kuné. So si fli ta subi bai riba un distansha muchu leu, si bo hilu ta muchu fini ta bai laga bo. Si bo rou ta muchu kòrtiku nos a wei e parti nos a bisa tapa tapa. Pero e por ta ku mi nèt esei mi ke. Mi ta ku e rabo hasi e mas kòrtiku p'e hasi e rònchi hasi e kenshinan ei ku tambe ta kompetensia. Ke men tapa tapa konsiente pa bo gana kompetensia. Ke men ta mara kos na rabu. Algu pekuliar di kapo ta ku nan ta usa e pa kòrta kabuyo di otro fli. Nan ta pone blet den rabu, pasobra e ta un fli nan bisa waardeloos, bo ta tubia maliet, pasa e banda hilu di otro ei, ayo, esei ta trese bringamentu hopi bia den subimentu di fli. Pero oke el a subi na otro nivel, kapo bira asta haña koló, kapo bira haña nòmber, kapo ta inisio di fli. Mi ta será, mi ta será, sorry. Mi di, uh, ta mucho mas dushi pa por, en bes di pasa na Biesheuvel ni nanan, kumpra bo vli, duna bo yu su bie ku ta bon, pero tin mucho mas tantu placer pa abo mes siña trae. Entonces, e tayer di trabou, e tayer di fina ki mi ta gusta nan, pasobra na Hulanda tambe nan, e gemeentenan mes tabata promove den e comienzo di zomer aki nanan, Net promé ku zomer kuminsá, no un tiki friu ainda, e tramentu di e flinan kinanan pa start. kompetensianan sano di diferente gruponan ku no solamente hulandesnan pero turko, marokano, yu Kòrsou pa nan integrá anto for di nan sali energianan positivo. Laga mi pone un par di nos flinan akinan. Esaki ta un par dje flinan ku bo por haña kumpra pero bo mes por trae tambe. Konta mi tokante dje palunan, kon importante e spèlunan ta. Ok. Um, promé ku bai nan pregunta ku mi es algo importante. Pli ciencia, conocimiento di natuurkunde cual bo ta usa a ordenaña na school. Pero nos no ta mira asina. Fli a bai asina leu no ku tur kos ta wòrdu kalibrá, tur kos ta wòrdu midí, bo ta midi bientu, bo ta midi peso, bo ta midi distansia, tur tur kos. E ta asina leu ku fli, ora ku mucha por traha un fli no bo ta su motoriko fini ta hopi hopi bon. Bo ta e ta siña kòrta, e ta siña midi. Bo por kuminsá ya kaba na breuken kuné, mitar di, tres kuart di, na sentimeter, kuantu sentimeter. Ora nos kuminsá pensa asina, ya kaba nos hóbennan ta un stap mas aleu. E fli ku bo a mustra awor ta un fli di strea. E fli ta konsistí eigenlik normal básiko di kuater palu. Nan por ta pareu, nan por ta un tiki mas largu ku otro. Pero esensial ta esun ku ta krusa otro. Krus meimei, bo ta ña bo ku e dos ta mesun largu tur tur bia. Esun meimei por varia, depende e bario, e tipo ken a siña bo traha fli, nan por ser kòrtiku òf mas largu. Awor e maramentu, maramentu por bai un tiki mas abou ku meimei, aki pregunta te, un tiki mas abou ku meimei òf un nèt meimei. Adi a kaba ta konsepto di skol kaba. Pa bo haña balansa korekto ta esun ku ta krusa otro, esun ku ta kustra otro, bo ta haña bo ku esun meimei e ora ei ku tambe mester ta presis na sènter. Dikon? Pa bo haña e balansa korekto. Awor, Tin subidó di fli ku ora nan ta traha nan bisa nan di kuater palu ta pa e boog ku ta bini riba e kabes. Ma riba nos usa palu di kalbas, palu di karawara, palu ku ta hopi fleksibel por traha e kabes ei. E kabes ta fungi un manera pa duna bunitesa pero tambe pa karga tras di bo ronkalèlè. Kita ronkalèlè, kaminda di boog ta patras einan tur un hilu ta kore. Hilu ta kore bou ei ora ku bo plak e papel riba dje Dor di e biento ta un trailing, si ta nos ronka lele. Ke men, awor ta bin mas aleu. E di kuater palu riba e kabes, si bo bira mas largu ta bo ta No pasa lihe di esei, no pasa lihe, pasobra bo por krea parti patras e burakunan nesesario p'e ronka, bo ronka tambe. Korekto, te kabes no, e kabes ta na esei. Pe ronka, anto pe ronka lan tene pe soño, a ronka pa nan zundra, ronka pa tenga problema ku pisina. Ese ta tur e kos di fli tambe, no? Fli tambe tin su historia su tras. Tiko menshoná hoy diferente pais, diferente fli. Kada pais tin nan kultura rondó di fli. Anto bèrdat loke Tio bisa ta, Tiko a bisa ta, Kòrsou su kultura di fli ta algu diferente, algu otro. Dikon? Nos tin fli tradishonal, pero nos a bai over na fli modèl. Fli modèl bo ta ña bo ku ta un fli avansá. Mi nan ku a mustra awe di hopi ke fli prete ta un fli gewoon básiko. Fli básiko. Ta fli, esaki nan el a bai un tiki fli modèl kaba. Dikon? Bo tin mas ku tres palu. E fli di strek tin mas ku tres palu, bo ta mir'é. Bo a bai fli modèl kaba. Fli modèl ta bai asina leu ku bo ta mira figuranan un dimenshonal, dos dimenshonal, tres dimenshonal den nan. Figuranan físiko den dje hopi bia tambe ku ta pará státiko òf funshonabel. Mi a duna bo un ehèmpel, pará státiko, un fli modèl státiko ta bo ta haña un fli plat ku un diseño di un un patu den dje. E ta modèl ku un patu den dje. Un fli tur di bo ta haña e fli plat tin algu traha den dje ku ta haña un nivel, un nan ta bisa un relief den dje. Bo ta mira e figura mas visibel. Fli 3D ta un fli traha por di hende kompletu na hende ku hala mene angel ta subi ariba. To kada nivel ei ta nan nos ta bai. Ta p'esei e fli Kòrsou a bira un fli i ku internashonal ta wòrdu rekonosé ku ta un fli na nivel hopi hopi haltu. Anto esaki ta e meta tras di nos tayernan. Ku e hóbennan ku mi ta mira ku bèrdat tin hopi nan ta bisa problema ku matematika na skol. Un problema ku hasi algu sinta ketu. E tayer aki ta nabe posibilidat pa e hóben sinta mas ku e minütnan normal akordá. Hopi bia hopi na traha fino, maña mi senti banda, mi bisa e hopi aki ta hiper. E homber a traha kuater fli su so den e sentro di bario sintando dos ora. Bo pregunta kon por ta? Kiko ta e problema? Mucha bèrdat tin un problema? Ami ta kere nos sigur wak e kosnan di otro ángulo. Ta p'esei e tayernan aki ta. E tayernan su meta ta pa desplegá, laga e mucha saka su abilidat mas amplio posibel. Duna e chèns pa e krea. Duna e chèns pa e mustra kiko e por. To ki mas si ta den e tayernan si ta mas diseñá un sistema trafli fásil. Fásil. Dikon e sistema tradishonal ta dut bo mester tin sierto konosementu di mitar, mei mei, eseinan. E sistema ku mi tin nobo, nan ta haña e fli pinta riba un blachi. E fli pone ei, nan ta kon ku e fli plak e segun e pintura. Ya kaba einan bo ta kuminsá duna konsepto di mei mei. Bo ta wak e midi e pa mi ku palu. Nan ta midi físika sin midi ku stre un sentimeter, dos sentimeter. Esei a kaba duna un konsepto di kon ku ta traha. Sin yega ainda na tom. Anto e plakmentu, motoriko, kon kòrta, ku ta maneranan di plak, e mucha ta diseñá, mucha ta krea, mucha di seis aña, kuma mira mucha di sinku aña traha fli serka nos, traha su fli den binti minüt. Anto el a punta despues, mi traha un fli mas? Mi di, kon bo laga bo traha un fli mas? E muchanan ku ya ta avansá den e tayer, nan ta subi nivel. Bo ta traha bo mes fli lòs, bo por traha di barí, bo por traha di strea, bo por traha di tur manera, basta bo ke. Enton mi ta hasi, ora ami ta kon ta bisa sostené e mucha. Ora e no mester usa e e plataforma básiko pa e traha riba dje, ku ta malchi. E ta usa e ora ei su kreatividat den e fli nobo. Anto ke ta ke ta mas dushi p'e? E ta haña spèlu mas grandi. E ta espera mas grandi. Ya caba nan pa e ta un cosa, un frita mas grandi. Mi debe ser ora nos a corre buscar alguien por pa tra e e friki que tra. Que men e taller no ta simplemente un taller. E ta un taller caminda tur mucha ta socialisa den un ambiente dushi, liber, ku e mes por expresa e color ke e manera ke ke, ku na final ta sete meta, ke frita kanta en klaar pa bailaira. Sí, anto nos a mira ku di nuebe or pa un or ta hopi kos por hasi pasobra bo ta bisa tambe nan lo tin algun material, nan mes ta bin kuné pero tin material di konsumo ke ta bira un uitje sumamente interesante pa esnan ku bin. Konta mi te pidi. E parti ki ta nos ta di mes mi ta organisá dos aña pasá ku nos a na sentro di bario mucha ta bini enton mi ta nota ku Ora un mucha no come, e no ta, e no por funciona. Mi ta experiencia esei na school atardi tambe. E hecho di tin algo come p'e, algo bi bebe, e ta haña energia p'e sigui. Ke men, ta bes e prijs ta asina. Nos ta concentra riba tur mucha, cu tur mucha cu por of no por, por bini. E sinku florin ta simplemente material básiko, pasobra tin mucha tambe ta duna e tayer. Ke men aparte di ku ami ta duna tayer, e mucha entonces sinku florin ta pa es muchanan ei ku ta bin yuda duna tayer ei. Nan ta haña for loke rekoudá un tiki sèn pa nan tambe por yega e lugar di tayer. Ta por eso ta importante ku tur hende sa bisa ok pakiko e konsumo i pakiko e fli. Un kos mayor tin ku sòru p'e nada mas ta e rabo. Nada otro. Pasobra tin algun tin responsabilidad pa e mayor tambe. Anto, bo ta bai yu suma skibi duidelijk. Si bo yu no ta atende, bo no ke pa korigé, no trese. So, aki tambe nos ta trata di formashon. Tiko sa ku nos kompetensianan pa aña, bon, awor ki tin, nos tin covid, pero te ku aña pasá tabatin pa aña diestres kompetensia di fli. Tur e kompetensia ta nan ta kana bai yega na e e nan ta bisa e kampeonato kaminda nos tin e kampeonato nashonal kaminda nos ku nos ta kompetí ku otro. For di e kampeonato nashonal e flinan ku sali ta bai kompetí afó. Anto ki bo ta mira? Hóbennan ku no sosialisá sufisiente ta bira agresivo. Hóbennan ku sosialisá ta bira nan por dil ku pèrdamentu. Nan ta, anto e kos aki ta fli. Fli ta mas ku pone un palu ku un papel den bientu. E ta muchu mas ku esei. Mi por duna un ehèmpel tiki lòs for di fli, mi ta mustra tur ora. Tin kosa hopi hóben awor ki no por di nichi no. Nan no por hunga di nichi. Esei a kaba ta señal ku nan no por nan por bai om ku otro. Fli ta e mesun faktor. Si nan fli bo ta haña bo ku mayornan di edat so no fli ta pa mucha di eigenlijk tres aña bai ariba te ku 99 aña tin kompetensia tin bringamentu semper. So nan no ta sosialisá, no sa ku e kosnan kita nan sin sa e balor di loke no ta den nos kultura. Te koki mester kambia. Pa kambi'el mi por keda papia? No, ami ta kuminsá na mi ban kuminsá ku tayernan. Kaminda mucha ta fli, e ta kompetí sano, su kreatividat liber. Pero mester tin disiplina i formashon. Korekto, anto bo hasi manera un side step i ami ta kòrda tambe, ami ta tonga nenichi masha bon mes. E ku e bluf ei nan, mi ta tonga. Anto ta na skol bo ta buska e burakunan, anto bo tin di hunga hinka den buraku, no? Korekto. Ta di Belén. Anto mi ta kòrda mi eksperiencia ku mi no ta bon na komienso di dje. M'a kabi kumpra un tròm nobo nobo. Ai, ai, ai. Den bario di bai hunga. Ku pone trauma bou. Awe, un hende, un dje muchanan ku un punta grandi, mi ta kòrda kon kon e trauma drenta parti mi trauma dos, m'a keda wak mi di, wow, mi por yora, mi por rabia, pero m'a siña si, así me kon. Anto, e eksperiencianan akinan, nos muchanan ta pèrdè nan. Anto, bo sa dikon m'a para ketu mesora ora m'a mira e e flyer di bo pasobra esaki ta un di e kompetensianan ku bo por hasi riba distansia sosial. Pasobra ta máksimo si bo organis'é bon, ah, bo tin dos hende pa subi e fli, nan ta riba un distansia basta largu fe otro, riba un vèlt sumamente grandi, bo ta trese famianan bèk huntu ku otro, bo ta trese opa ku famianan bèk, mucha di diferente edat. Úniko kos bo tin di regla, bo tin di regla ta na unda e famianan ta bai para di manera ku einan e gruponan no por afektá. Boso ta pensa tòg pa pidi pèrmit pa por ban un kompetensia di subimentu di fli? Pasobra si esaki bientu ta lanta para duru duru, ta tempu di subi fli. Bèrdat, Tiko? Pero mi ta disdal, mi ta bai bèk promé parti ku nos a bai na Trump. Mi ta bin bèk na fli mesora pa nos pa mi kontestá e pregunta ei. Awor aki kasi na diferente skol kiko esaki ta un fenómeno tristu ta pasando ku nan ta stòp e muchanan di nichi. Pero mi ta komprondé si ke mayornan e dosentenan ta bisa ku e di nichi ta risibi bringamentu. Ke dicho ta bira un problema. Ora e pregunta ta kiko nos tin ku hasi ku e kos ei? Awel na skola mi ta menshoná skola numa solamente nan mi ta traha, Colegio Maduro, SML Maduro School, dos Colegio Santa Clara. Ami a papia ku dosentenan, laga e mucha ku ninichi, mi ta sòrg di para rèfri. Ora mi hasi e kos ei no m'a limpia, mi mes a limpia harpa logá pa tardi tin wega di nichi. Kiko sa ki ta pasa ku e muchanan aki? Nan ta siña regla, nan ta siña warda, nan ta siña tin struktura kon dil ku otro. Esaki mi bo bringa, bo no por bringa. So no tin espasio pa mi bai ku mi fluit, mi eskuta wega futbòl tin. 12 mucha ta hunga di nichi. Anto den di nichi tin macha macha hopi regla mes. Dikon? Tin esun ku kanto esun sin kanto. Ke men nos ta kana ben ariba bo. Nos a bai ora ei, nos a pasa Trump kaba, nos a ban fli. No bai fli ainda. Paso Reno ta bisa, uh, drenta den mondi ku ku chincha, ya. Ah. No, no, no usa yak mas, come totolika ku bo mes a tira. No. Ah, traha bo kampvuur, limpi'é, sin tene miedu, come. Bo ta sí. mata pa mata, bo ta mata pa come. Come. Pero I i e agradabel pa konosé e mondinan. Kiko bo tin di hasi pa bo por yag ku éksito? Nos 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 a pèrdè un chèns di ta den bon ambiente ku naturalesa pasobra ata otro kos ku bo pasa na distansia sosial i siña masha hopi mes. Sí, pero organisashon a daña kos sí. Paso antes rondoi bo ta tin un pida mondi, awor ki no tine mas. Rondoi bo e mucha ta bai un totolika bin kushina e siña kome, no tine mas. Kiko sa mi ta tin un programa un bia ku algun hoben, tambe mi ta hasi un test case pa mi wak kon leu e muchanan aki ta. Nos ta na skol, e tempo mi ta ta na vormingsplicht, algun hoben babai adulto mi di ku nan ban kome. Nos ta na Santa Rosa, mi na ban come, nan bira contento, ban come nan cabeza McDonald's cu cos den caba. Pero nan no imagina nan ki te pasa. Ok, nos ta sali cuminsa cana di Santa Rosa bay Caracas bay, pero nan ta bisa mi con se come nan si, nos ta cana un tiki nos bay come. Nos a bay bay, nos a yega Caracas bay. Na Caracas bay mi a saca dos tres martin, mi na ya, nos un pali amandel aki nan, ban kibra amandel nos a haña nechi nechi pa nos come. E mucha no, ta veneno. E mucha ta kere ta veneno, ta veneno. Nos a kome bèrdat despues loke nan a trese pa nos, pero pa un ratiku ku e pensamentu ta e muchanan djaor aki, nos no a inkulká, no ta nan falta, nos no a inkulká den nan e hecho di survival, kon sobrebibí. P'esei nan ta mata pa mata, nan ta mata pa kome. Hopi mucha tin miedu di yuana, nos tin miedu di toteka, nos tin miedu di pega pega. Kaminda antes mucha ta kohe kakalaka den kas i mama ta bisa son ke bestia nan. Awor ki no, mucha ta kohe limi bai mayor ku tur. Ke men, e desaroyo a para ketu. En bèrdat, ami no a yag nunka, mi ta piska hopi si. E piska mi ta bini den mi hubentut. Mi ta tira un liña pa mi por piska, si bo ta mira mi grabashon mi ta traha hasta boto, mi ta traha boto piska. Ta loke mester inkulká bèk den nos hóbennan, bin bèk den sistema. Kiko ta hasi? Awor ki e sistema bira demasiado organisá. Pa bo kana, tin lugar spesífiko pa bo kana. Aki bo no tin lugar mas. Na Santa Rosa seka nos tin yen mondi. Ta na chata soba un par di mondi. Anto asina mes bo aboná parti den pida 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 vèlt di kabai, vèlt di futbòl, ke men ta kuantu mondi mas tin. Si bo yuan den bo tin ku hasi dan yama Dios danki. Mira ku otro bos ta asina organisá, bo bai ta por tin bes ta mas den lugar nei. Ke men mi ta kere nos tin ku ban konsentrá bèk kon pa nos tin e ambiente nesesario pa e desaroyo na tuma lugá. Si bo ke bai kana distansha ora bo kana. Bo bai kana Noord kambia ti koma for di seis ora meinta anto mi a bai pa mi wak si mi na e kuminda pa mi kome mi a bai sin nada. Ti kome no hay nada detras nan nada nada mi un palo na lechi mi saka un maya un kadushi si pero bo mester saka kadushi di e kaska nada mas. Mi a kome e e kon ta bisa e banana di laman pata pata di salu. Mi bai kanti awa, bo haña un pida aki, bo kamen, bo mester ta hopi konsiente di bo ambiente ku nos ta den dje awor ku no bo por sobrevivi, p'esei tur kos ta wòrdu importá. Ke nos ban bèk e ora ei, lokual ta trata tur loke nos a di antes, tabatin un desaroyo su tras, e desaroyo di hasi nos independiente, e desaroyo di hasi nos konsiente, e desaroyo di lòs for di e rutina di bida, e desaroyo di ta sosial. Awor nos ta ban riba covid, Pa ku covid di fli, m'a papia ku e meneer, mi ta menshoná su nòmber, m'a papia ku ne na Brionplein, na Ronnie Cornelius, m'a splik'é dos luna pasá, mi ta bezig preparando pa parti organisashon di fli, keseinan, anto el a bisa mi, dal bai, simplemente laga mi un par di number, bo tin ku yama, si dado kaso bo ta prepará, bo tin ku organisá, bo tin pidi bo permit, ke men ta tin posibilidat. Anto mas ainda ke e mes a konté ku awor ke tin e vakuna, tin e distansia sosial, anto suplemente fli ta algu ku kasimente hopi difísil pa pega otro ku malesa bou. E distansia fe di e vèlt nan, ke kayente di solo ei, ke stòf ei, mi ta duda ku bo paña un covid di biba nan. Pero e tin si ta tene kuenta ku e regla sosial. No bula pasa, no bula pasa. Tin wende ta manda puntra, kiko ta banana ku bo a bisa? Ta banana di red. Awa. Di awa, bo paña Poko mata chikitu ta krese den klep. Anto e mata nei ta era un banana chikitu, na yen e awa. Indjannan tabata komele. Ora nan tin hopi set, nan ta zuig riba dje. Pero, Tiko, nos tur tin preshon aki na Kòrsou, bo por kome konei mas. Bo tin ku bai kante awa, bo por kuhe tambe e koncha ku kabei saka kome. Ta algu bo. Mi por bisa un mai un amandel na kaminda pa mi kome. Mi bisa mai un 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 e e druif mi por come mi e nada ke mi a yega ke mi a cana fe Santa Rosa drenta banda di Patrana y banda di Bonam mi pasa bai pabou mi a yega te na airport mi a yega gatia pasobra mi mira un cos mi por filtra awa mi por haci no tin nada na detras ke men pa indica bo ku Kòrsou a bira hostil pa e hende ku ke papia di sobrevivencia. Pero si, Kòrsou ta bunita pa lokual ta trata deporte i movishon den naturalesa. Si tin. Pero bo tin Bon, esnan, esnan ku ke sa unda bo pon e banana di ref mesora wak na Parke Liber, Lucha pa Libertad, ora bo yega serka di e den e área den e área bo ta haña hopi tantu dilanti komo banda dje mangrove bo ta haña ya un muestra chikitu di Kon ta krese, pero ta manera antes ke ta ta krese grandi. Ok, laga mi pasa un pida video, no? Pa nos wak un tiki, pasobra nos no ta tin bo video, pero nos ta bin bek prome ke aktividatnan ke kuminsá pa mustra un par di kos. Pasobra mi ta un tema sumamente edukativo, konstruktivo, pero tambe masha ta duna masha satisfakshon. Bo sa kon kuantu satisfakshon e ta duna Ba saka potret, ba graba, ba graba opa, ba graba oma, ku ta na bida awoki. So tambe ta mustra bo un video di mi amigu Mondito, Mondito no ta ei mas. Ta mi ta mustra bo, te mustra bo un kon ta siña, m'a traha un seshon pa mi por a graba ku mi nietu. Mi ta mustra bo, ta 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 mucha chikí, awor ku ta baka grandi, dieskuater, diesinku aña. Kijk, kan je dat doen? Ah, dan doe ik het voor jou, hè? Is beter als ik voor jou doe. Mooi hè? Goed zijn wij. Dan doen we nog eentje en dan ga je lekker in. Ja? Dat is olifant, ja. Dat is Jumbo. Vind je het leuk, Ingrid? Dit is lief, hè? Kijk, hè? Heel bonito. De bibliotheek ging naar Rotterdam. Awor mi ser un jugador. Doble T, ta doble C. Niet meer drukken. Ja, rustig, rustig. Anders gaat hij kapot. Hè. Probeer een keer. Hier, die ook. Sí, entonces aki ta un grabashon ku m'a hasi. Anto, mira pa kasualidat so mi ta mira mi tata tambe, mi tata tambe fayesé. Ta nifiká bo ta haña mi tata, su opa, otro amigo. Nos a mira momentonan agradabel retratá. Anto ta trese memorianan positivo despues. Pasobra e muchanan ta krese, nan ta krese ku e eksperiencia positivo ei. Anto, mundito tabata hasi manera abo ta bisa nan, e ta e ta ta traha Bin ku tur e speilunan òf e palunan ku e ta bai usa, esnan ku e por bai mas fásil. Anto el a krea sierto fórmula di e flieinan. E fliei ta baila sin miserikòrdia, pero ora ku e muchanan ta bezig kuné. Kon boso ta arma boso ta yera? Bon, nos tayer ta, mi mira den sentro di barionan, promé prinsipio ke si ta ami semper ta kuminsá kòrta spèl pa e muchanan, pasobra ántes nos spèl ta bini palu di kadushi òf palu datu. Na momento ku e muri, bo ta ña bo ku e ta seka krea un kaska afó, anto e palu fásilmente sin kuchú e ta split. Pero despues nos bai over pa palu ka, palu ka ku kuchú bo mester ku mucha mester wak un tiki seguridat, pero si e praktiká bon e mes por saka su spelunan. Ami awor ki ta kòrta spelu pa nan si mi ta duna nan e prinsipio mustra nan di unda e spelu ta bin, si nan tin banda di kas pa nan buska e datu. Pero en principio nan ta hespa e lo corta cla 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 caba. Hunto cu esey, ora cu nos bay den e parti tayer, mi ta entrena algun hoben princi prome un par di siman prome. Dicon nan ta entrenamento? Pasobra nan por trafli, pero e sistema nobo aki pa bay facil, si bo haña trinta, cuarenta mucha, e meta ta tur mucha mester caba cu un fli, cu su tom, cu su rabo. E mucha no tin mag di bay cas sin un fli cla pa subi. Kita nifica cu ora esun cu ta bay train yuda mescos cu ami, mester ta bon ekipa. Ora cu e mucha bin cu un specialidad mas amplio mi ta ey. Pero e basico tur mucha por traha. Mi ta siña nan, dor ke hopi mi ta siña nan. E fli cu bo tin bo ta copia dje. Bo ta bòrta berica abou, pone palo mesun cu bo lei mi man, bo sun cu pa mi lei mi mare, kla pa pla. Kiko nos ta hasi ta? Mi ta hasi hopi economico pasobra mi sa e di midida blachinan cu nan ta pla cune, celofan of e papel di crepe. Mi ta sòr pa fe dunda e papelnan e palu sufisiente na tamaño ku bo por usa dos pa un mucha. Ke men un papel ta kosta sinkuenta sènt, bo dobl'é den dos bo saka pa dos mucha. Esun su aval ta bira e otro su fli. Ke men asina e tayer ta bin ka den otro. E prome parti di nuebe bor te ku mas o ménos dies or mitar di diesun nan ta traha fli. Nan ta traha fli, nan ta wak pa tur mucha ta den mesun nivel pa traha. Ke men hende ku mucha kana drenta ku tin mas liber nan ta traha ke men por ta mayor nan ta lat ke no tin problema. Ora nan traha nan flinan si ta bon na e sentro di bario nan tin lugar ku nan por test nan flinan un ratu. Dikon? Kiko sa bo mesa e problema grandi di fli chiki ta Tom. Tur e por tar tur fli pero Tom ta kansa nan. Anto Tom esensia ta bo ta haña ku hasi un asuntu di grado 45, 30, 63 depende kon e ta. Mi ta mustra nan e ora ei e base ku ta saka un Tom. P'esei e flinan ku mi ta traha nan ta na balansa mesun grandi. Pa ora bo saka bo Tom bo ta kuminsá haña e konsepto di huki. Mi no ta menshoná grado pa mucha no spanta bai pega. Mi si bo sa bo hoeki ta trek tom ta djariba bai bou mesun pareu ku ta 45 grado eigenlijk pa nos. For di 45 si bo pone bon para bon e ta bira 45 di fri drumi paden ta bientu. Ke men e mucha no ta e konsepto di di hoeki di 45 pero si e konsepto di ariba abou mei mei para center ta 45 nos ta mester un trek tom. E mucha ta e konsepto ei den e tayer. Ku bo trata su ta trae huntu kuné mucha bo bai bo tin no no para kinan ta bo tur mucha ta kore kore bai bin no a bin kada un ta haña e atenshon pa siña traha nan tòm tòm mira bo tòm mira bo básiko básiko ta yega sènter p'esei e fli ta traha mei mei sènter bai abou pero no traha un lus dikon si e palu tin desbalansa e mes ta kompensá su mes den laira ke mene e mes ta bai buska su bientu keda pará e frustrashon di mas grandi tiko ta ora bo subi un fli anto fli no ke bai laira. E fli no ke bai laira. E fli ta keda bo bai ku masha bunita pero no ta bai. Entonces nan e konsepto di tom ta hopi importante. Dikon? Tin tom buska bo tin ku busk'é. Anto bo ta siña nan ora trek tom, hoog tom, bai. Tin fli asina avansá awor aki ku nos ta schuif tom bin bek mei mei. Kaminda e fli ta bai sin rabu laira. Entonces e muchanan avansá. Ora ku nan yega asina nan bisa mi por traha fli kaba mi si? Mi bisa bo ke bo ke un challenge? Mi si. Ban traha un fli sin rabu. Nan ta keda wak bo. Mi bisa kon por? Si e por. E por dikon bo ta mustrá e tòm e ora ku ta kambia bai nan ta hí ta un konsepto nobo esei ta ku ta wòrdu implementá hopi awor aki ke men nos tayer ta amplio tur mucha por bini no ta importá edat nan ta haña e konsepto básiko di kon un fli mester ta na balansa ku simplemente ku un pida palu midi distansia nada otro si ta bon e mucha ki ta bai investigá Ora bo investiga ta bin bisa bo ku kada banda pa ti den tres pida. Ah no, mi kere un tiki mas grandi ku tres pida. E mes ta bai hunga kuné. Ma mira fli Kòrsou nan bisa barika chiki ke men fli meme ta bin mas abou. Ok, pero bo ta zòg pa e bandanan ta e mesun largu. Komo ta midié? Nan mes ta eksperimentá. Esei ta e meta. Ku e siguiente bia ke bin tayer, bisa mi tio, Meneer Ryan, mi a bin dia pasá binti diesnuebe, mi a traha fli kaba. Mi si ok, bo ke ban avansá ku mi anto? Kla! Ya kaba e nan ba abri porta pa e mucha sigui bai. E mucha m'a mira mucha traha fli, bai bin ku fli traha pa mi no. E mucha ta den fli di model, fli model ta fli na nivel. Ku nan bo ta dipará ku nan ta hala hilo aden, hala strea, nan a mira un nan mes bai eksperimentá. Entonces nan ta bin e parti di mayor. Ora un mucha bin e fli kas no, bo no por bis'é bo e no por subi e fli, bo tin ku traha un tiki tempu p'e. Kisas e no por subi den kur'e pasobra e palant'e bisiña ta problema. Traha un tiki tempu bai ku bo do esei si mi ta bisa yammer di bisa hopi mayor ta hopi yu nan ta kohe yu bai lag'e mi ta bis'é señora bin busk'e mi a senti sos ban vèlt kuné nan no ta bini. Nan ta bini. Aña pasá Miami, dos aña pasá Miami ku hopi mucha no ta tene spòrt pa bai vèlt. Nos ta bai vèlt tambe. Vèlt ta un tiki leu. Si e mayor ta tene, no la bai ku mi. Anto e dia un aksidente a pasa ku e fli jumbo ku ami mes. Ke mi dan yo ta tin mayornan ku por a responsabilisá e dia ku mi ku fli. Pasobra nan ta haña un sorpresa na vèlt. Ke sorpresa ta, Tico? E sorpresa ta bo ta haña ku mi ta pone un fli jumbo, un fli di tres meter bai kuater meter i mei, ku nan tin ku ranke kos ei. Mi a manda pa pa Tico mira. Nan tin ku ranka, mi ta yama e bestia chikí. Nan tin ku rank'é bai lèr anto e satisfakshon ta pa nan ku nan ta vense e fli. P'esei den un pote mi a manda pa Tico, e muchanan aki tin un fli di plak yen pida pida papel. Kiko tabata? Un mensahe pa Dios. Mira kon e konsepto ta bai. E no ta importá religion, e mucha ta manda un mensahe pa Dios riba su fli. E ta pidi Dios su deseo. E mucha mi hopi mucha tin preokupashon di nan mayornan, bo sa kiko? Nan pensa su mama para ta bou. Anto ta un manera pa e mucha alivia, ta manda un mensahe pa Dios. Nan a plak nan deseo, nos a subi e fli den kurá patras di Maduro skol. E fli ke ranka, kiko ta mira ei? Fli ke ranka tur e skol e bai pone un banda, un fli di dos meter i mei. Pero konsiente mi a trae Tommy trek ku a ranka mi mes i tur e mucha bai pega den huki. Pero ora nos a kaba subi fli nan mira ku tur nan mensahe nan a bai. Mi bisa pero bèrdat mi bisa ese ta un pensamentu bo deseo bo tin ku manifestá bo deseo. Mi sa ke ta kumpli pero ta un manera pa siña mucha ekspresá porque mi ya kaba nos a bai nan fli awor traha den balansa ku konosementu di midi. Dos, bai e konsepto di balansa den bientu, bientu flurumentu ta un konsepto ta di skol. E mucha ta manifestá un deseo na su fli, anto e ta krea su speransa den dje ku mi ta bai hasi koki, mi ta mi ta ekspresá mi mes, mi ta bisa ki mi ta sinti. Ke men fli ta muchu muchu mas ku loke nos ta kere, personan ku sa. Sumamente interesante ta. Asina e tiende ku a ka ka. ku a kanta, mi ta subi un flip pa mi manda un mensahe pa mi mama. E tipo di kos ei ta permití nos konektá ku universo, ku konseptonan nobo. No se olbidá ku elektrisidat a ser deskubrí subiendo e fli, subiendo e fli pa haña e konosimentu di di e kos einan. Anto e mucha ta bai eksperementando. Un kos ku nos no para ketu riba dje ainda ta ku ta Kon ta subi e fil tambe? Ki ki distansha, ki kon tin di tir'é, anto ki tipo di liña? Konta mi. Ok. Um, promé kos ku bo tin ku ta, um, bo fli su grandura i duro. Esei si ta eksigí práktika. Den sensia un verhouding. Kiko e verhouding ta? Bo ta bisa mi fli ta tantu oppervlakte ku di tal kabuya. Nos ta hasié simpel awor. Normalmente nos ta kon kabuya, nos ta bisa e fli por ehempel dje grande. E fli dje grande mi ta imaginá e debe trek asina tantu duru. Bo mes ta pone tenshon riba dje. Si e kibra liempo bo wak e fli. Esei ta simplemente pa base di experiencia. Normal ta bisa bo reduce di distancia i awor ta e barrica den kabia. Si e fli tin hopi barrica, e kabuya ta mucho pisa pa e fli. E kabuya tin keda mas safe posibel. Pero tampoco nunca ta kibra. Te mete un experiencia y experimenta con su boa. Un momento di distancia. Un fli, bo por subi un fli un metro di distancia. Bo por subi fli un metro di distancia. I ke ta? Bo mester sinti i haña bientu i e ton ta kohe. Na momento ku bo sinti esei, un mes distansia bo ta sinti dikon. Bo ta subié, laga bai un tiki tene. Laga bai un tiki tene te haña altura. Un fli no sa riba bo kabes, no ta kohe bientu. Bo ta pone bo dilanti, bo ta pone, bo ta ranka. E ranka bo ta ranka bientu i e hopi necesidad. Una bes ke la responde ta bai, bo ta feel un tiki, anto esei ta feeling. Net pe no baha, net pe no sali for di e bientu. Bolbe bek ku net. Asina bo ta sufri den un meter, manda ku masha grandi mes laira. E ta un tipo di experiencia ku a exigí. Awor, e flexible, bo ta sinti ilu den bo man, ranka ta ta fluit. Bo mester feel por di e bai rementá, ma e no ta rementá. Awor, ya, mama ta pa mi bo 50, te meta e sèn di ekipashi. Huntu pa e masilu. Anto bo tin ku kuminsá rekambia boton. Anto esei ta parti subimentu di fli ku bo tin ku ègt paga tinu kuné. Fli grandi jumbonan awor aki nan tin e sistema di subi mitar vèlt mes. Kiko ta? Bo ta ranka e fli, manda e laira yòp e laga e bai, anto bo ta kuminsá ku e wega di fir. Fir bai nèt abou subi manda laira. E ta bai pa bo ta mustra ku mi man e ta bai. Mèt promé ke ba bo ta bole duna e forsa tobi di rank'é bin kuné aden. Bo ta ranka net net e mas tiki ku bo fir. Ke men, bo fir nos a bisa, nos a bisa dies meter, bo ta ranka sinku pa bo keda ku sinku afó. Sinku nefli. Asina bo ta bai te bo yega shen doshen meter. Ke men, awoki no ta asuntu di subi fli riba vèlt grandi mas. E konetura a kambia. E kos a kambia bira ku tòm ta konta, sistema di subi ta konta. So na Boneiru, kampeonato di fli no tin tereno grandi, ta mitar vèlt, do dwars bo ta subi fli. E nan e fli nan ta fli 3 meter, 4 meter, mi ta fli 12 meter subi riba. Pero ta e team, aki nan ta mete teamwork. Ami ta tin fli nan, nos a bira nos a bira campeon bia, e fli ta 1 meter y mei. E bira fli exigi pa nos ta 5 hende pa por a subi. Dikon? E ranka bai bin, e exigi ku kada be ene ku bai bin, un ta laga los pa me e kanda tin meter. Nos a finalisa na 150 meter alto. Otro konsepto, unda bientu ta ubiká. Nos ta na vèlt di Zapatekinan, aparte abou bientu ta supla, pero no ta sufisiente. Ta ora bo subi riba mas o menos riba dies meter, e bientu sufisiente duru pa tene fli den aire pa bo. Ke men, bo tin ku fir den e momento ku bo ta abou ei pa bo haña e bientu, espesialmente jumbo ku rabu. So tin jumbo sin rabu tambe. Fli chikí no tin problema, fli chikí. Tin bientu asina duru tin meta rementa rementa nan. Pero tin ku sa tin algu mas. Den e periodo di fli ki tin dos momentum. Momento di hopi bientu, momento di tiki bientu. E tiki bientu aki fli nan nan nivel ta subi. Keme no ta un fli model, ta un fli plat tin bia fini ku papel leg leg ku hil kos e mesa ta bai. Ta un fli asina m'a bira, nos a bira kampeon kuné un biaha, un fli bakator. E fli ki ta asina lef bo ta pone riba ons, kuantu ons e fli ta pisa. Tende ta bin? Awor ta bin e konsepto di skol. Kon druk bo kon duru bo druk di bientu ta ten opzichte di peso di bo fli. Ki huki e mester ta drumi pa haña lift? Ta hopi di e pilotnan no a subi fli na hubentud ku nan a konsepto di subi avion. Asina ta. Bo ta yama ku e periodonan ei e nan ta bin eksperensia ta konta, konosementu ta konta pa bo ta e flinan ideal pa bai laya. E fli ta algu masha masha dushi mes. Sí, Algo ta anto anto bo ta bira kada dia mas sabí pasobra ta meskos ku e hendenan ku ta kore outo no. Esun ta e driver. Pero bo tin e sèt di mekániko ku bo ta haña nan ta bula drenta den e motor einan. Meskos tambe pa asuntu di fli einan, si e fli no ta hasi loke bo ke p'e hasi, tin un ko ku no ta 100% na e fli. Mester por bai bèk na e fli, wak e fli einan nan, repasá e téknika, wak kiko ta e bientu, anto bo ta haña komprondementu di bientu. Bo ta bai haña Inzichtnan nobo, Kiko mas podisé bo mes ke hasi pa bo reta bientu, reta loke ku bo sa? Na teoria nos a yega un kaminda ku nos ta aplikando siensia pero tambe sabiduria ku nos mester den bida. Korekto. E parti importante, sosial zijn, ta sosial. Bai om ku otro, lokual nos a falta awor ku no tin toleransia entre nos. Chincha kon nan ke koba mama, chincha bo ke pasa outo. E toleransia ta bin dje banda. Hasiendo e e e e e e deportenan ei, bo ta e parti sosial den bo, bo sa ku bo a pèrdè mi ta deal kuné. Bo sa kuantu bia tiko ma nos a kompetí kontra, mi ta menshoná nòmber di algun lugá. Teamnan, Happy Flyers team, bo ta haña team di Mangusá, bo ta haña team di sentro di Buena Vista. Ora e nan ke bin abou na vèlt no, nos ta papia fli di kuenta diestres outo tras di otro, dies outo tras di otro. Ta flinan ku nan a invertí por ehèmpel mil i piko den un fli. Pero e echo ku e fli tin ku subi ta bira un strès. Pasobra e fli tin ku subi, pasobra nan nan ta gana un trofeo por ta awa kabira ta gana sinku shen loku ko, pero nan ta e ku tin ku subi mi gana. Anto mai ta yega di eksperensiá algu hopi pekuliar ku ami a di a dokument'é. E strès ta asina haltu no, ku abo di un tim ku ta uniforme no por bai den otro tim. Bo tin ku keda den bo tim i nan warda tur e strès e pasa. So no bringa ku bo. Pero na final bo ta bin mira ku unidat ta bin dikon. Mi ta menshoná e nòmber, ora ku Buena Vista bin ku su fli di diesdos meter, e kandidat di diesinku gai no por a subi e fli. Nan ta bai den mike, nan ta pidi tur hende ku ke yuda bai na e fli. Bo ta mira unidat. Tur subidó di fli jumbo ku hanskun na man, bo ta mira hòmber barbá ta lastra bai na e kabuya tiko. Bo sa ki emoshon e kos ta bira? 30, 60, 70 hòmber huntu pará ku un kabuya den man pa ranka un fli pa bai kuné. Anto, nan ta gana bo mes si bo ke nada. E echo di e unidat ta loke nos pais mester. Nos pais mester di e kos, e unidat. Nan a ranka jumbo manda lara. E jumbo 12 metro i mei keda riba. El a keda riba. Nan a bringa kuné, bringa kuné. El a manda hende laira así. Hasta poko hende a tunga e gota di wòrdu lastrá. Bo sa mi no pida papel. Lastra riba su atraba e te banda nan. Pero e meta a wòrdu lográ. Pasobra e di e bèrdat, Mangusana kontra e fli di nos ku tabata dies meter, pero e no tabata e e punto, ma e punto ta ta ku nos a subi diesdos meter huntu, nan yama danki i huntu nos a subi, huntu nos a subi e jumbo. Ta p'esei mi konta tika e parti aki, seka mi fli, su mi ta un trainer tambe den profeshon di bida, mi ta train empresanan, kesenan, ta ban mi por a splika. Fli mi ta wòrdu, e ta wòrdu usa pa team building seka mi. Mi ta usa fli pa team building pa mayoria empresa. Ora nan bin huntu mi ta duna por ehempel fli number tal empresa bo tin ku subi e bah'é si no bon gana si bo a pèrdè. Anto kiko ta hopi interesante. Team building ta hasi nos sosial, siña nos skills. E ta bai pa e trainer, e ta bai pa ki medio bo ta usa den bo kapasidat i posibilidat pa bo yega na e hende. Ta lokual awor ku nos hóbennan no tin. Nan no por traha huntu, moke ta kai. Nan por traha huntu, nan ta morde otro. Anto e kos aki Si nos komo edukadónan no mester ta edukadó ku papel, edukadónan ku nos bera nos pais den pecho, nos ta usa e medionan aki. Nos ta papia di Dinichi, nos ta papia di Trump, nos ta papia di Fli. Nos ta bai skol bestel buki, tur sorto di material, pero e material ta den nos mannan. Nos usa e materialnan, dikon no? E material ta e material ku bo mester pa e mucha den e pais aki bira kompleto. Anto esei ta hasi e hende hende. P'esei awor ku ami tin hopi pasenshi, pasobra mi a desayorá e kos e dor di fli, di nichi, trom. Mi a eduká mi mes, mi por duna lès tur kos, train tur kos. Pero e práktika, nan bisa bo ta bo ta hañ'é einanan. E bo ta haña práktika. Awor bo tira e palabra pasenshi, mi ta kòrda mi mama semper ta bisa mi, Mi yu, bo no ta tin pas, bo no tin pasenshi. Bo ta kòrda e rei largu ku kada bia Dios tabata tin ku bo ta bula pasa? Te esei tabata e rei di pasenshi. Anto bo mester a siña pari den. Eh, sigur, sigur. Un di konsepto ku tin algu mas. Mi ta bezig. Promé ke esei, ami a mira kaba un plan perfekto p'e promé hendenan ban un team building ku ta e politikonan aktual anto e parlamento nobo ku ta e siña. Pa nan siña di tin goso di traha huntu. Korekto, korekto, korekto. Awor ku mi ta bezig ku hóbennan di bario, sobre tin hóbennan ku mester lead nos, wak, mi ta, mi ta yòn ainda, mi ta hopi yòn, pero mi ke pa e hóbennan Net e hobennan ei tambe siña skills ku mi tin. Nan por kompetí ku mi, pasobra mi ta keda desoerá. Pero nan tin ku bin pa nan tambe e skills pa traspasá. Ta loke nos no ta hasi. Nos ta kue tur kos tene pa nos. Bo a menshoná awoy algu hopi importante. Bèrdat Ana Celi Lora ta bende fli. E ta uno, entrepreneurschap bo ta bezig kuné. Bo ta bezig ku entrepreneurschap. Dos, bo ta bezig ta krea pa bo pueblo. Awor ta bin e parti importante. E hoben ku ta den tayer serka mi ta siña ku for di e tayer ami mes a un depchi. E si mi ke paña diesinku elu sikiera. Dikon? E ta sa ku for su mannan e por kome. Fo'i su mana e por yega un kaminda. Fo'i su mana e bira independiente, ta lokual nos hoben ta. Nos hobennan ta hopi dependiente. Mi ta duna bo un konsepto awor den lokual ta transformá e parti di opleiding ku mi a sigui di PG ta bisa mi. Nos ta pone tur kos kla dilanti nos yunan, ta algu hopi malu. Tur kos ta kla kla, no portiko. Nan mester tin, nan ta bisa problemanan ku tin, problema ku tin solushon i problemanan ku no tin solushon. Ora bo pone un hende den un problema ku no tin solushon, bo ta oblig'é pensa. Bo ta oblig'é pensa kon solushon tin ku bin. Anto hopi bia nos no ta, nos no ta kla pa esei. Tur kos ta kla kaba. Me ku bo wak nos nos tablet, nos telefòn, tur kos ta kla kaba, pep pap pap bai. No, bo no pensa. Anto esei ta hasi tambe ku ora nos ta kuminsá traha impulsiv. Den impulsividat ki bo ta kere ta bini? Agresividat. No ta bin uiting, no ta bin ekspreshon. Mi ta diskòpel un ratu na e parti di desaroyo di mucha. Na sierto skolnan ku mi ta trahando awor aki, mi ta nota ku muchanan ta kla pa dal. E pregunta ta, dikon bo ta dal? Mi mama bisa mi dal. Bisa mi, dikon bo mama bisa bo dal? So e mame tambe no a siña otro. Si bo wak ora e generashon den generashon, e generashon anterior e yu a bira un pòpchi. Bo wak bai kama bo ta mira yen sapatu yen koló koló bo ta. Tin mucha no tin sort di kamisa, tin sort di kalson. Pero e mucha no tin un abilidat pa kòrta un papel. Anto den e programa ku nos tin awor aki na skol ku lokual nos a skibi i a wòrdu aprobá huntu ku mi eigenlijk mi doño di trabou i skol mes, mi ta menshoná ku orguyo awor aki CML Maduro School kaminda nos ta den kura pieda. Nos a unifiká e bario pa nos ban ku deporte ku e muchanan aki. So e muchanan ku siña otro abilidat tiko. Awor mi por keda asina man krusá bisa mi no! Ban kuminsá hasi boluntarionan bini. Na skol mes nos tin un programa ku e mucha ta siña deal ku su impulsividat. Dikon? Bo ta ña den kaya tiko ora bo outo ta pasa bo mira bròmernan ta kore pasa bo mira loko nan no tin pasenshi. Bo ta bai banko, tur hende ke pasa bo dilanti. Anto nos por papia, kiko nos tin ku hasi pa bin kambio? Fli ta un di nan. Guia nos hóbennan. Krea lidernan den e muchanan pa guia otro mucha. Anto, bo sa tin un kos hopi ferfelu a pasa poko dia no. Mi a puntra riba Facebook mester boluntario pa yuda nos na kura piedra. Un hende maya. Mi tin 5000 friends riba mi Facebook. Un hende. Hendenan a share. Ke mi por dje 5000 hende. Un hende m'a haña. Anto maña ora e mucha bula den bo kas bo ta mi bisa mi ku ta gobièrnu? Unda nos ta? Ki nos a hasi? Mi ta kòrta usa mi koriente spèlu por nada pa e muchanan aki. Nos tin kuminsá tiko. Mi tambe no tin mihó trabou. Mi ta boi mi melon pero no ta importante. Importante ta ku mi tin ku traha mi komunidat. Tiko mañan bo ta den bo kas sintá i ku mi ta bo ku bo kamara i mucha ta bula den bo lugá. No so hasi nada na dje. Blo ta keda papia. Kuminsá. P'esei mi a bai sentro di bario. Man abrí na tuma mi. Ta gaña bo. So mi ta traha hopi bon ku nan. Skolnan man habrí nos ta traha. Anto mester tin un publisidat. E mucha tin ku bin pa mi. P'e sinku florin anto nan mi saba un kos. Mi ke papia duru. Ke mucha bin ku un hel lo mester ta drenta. Ke mucha bin ku florin ta drenta. So e mucha mañan ku Dios ke ta huntu ku nos. Ma mira awor, mira potrèt ku mi a manda pabia no tiko. Tur e muchanan ku tin riba potrèt ei tur tin dieskuater, diesinku, diesseis. Nan a krese. Kiko hasi ku nan? Awor si mi no yuda, òf nos no a yuda, mi no tuma kredito pa mi so, pa tur, e muchanan ki ta otro kaminda. Mi ta diskonta bo lastu kos pa bo por papia tiko. A bai kumpra number poko tempu ei. Na si di lora men si. Mi a topa un mucha muhé ta bende number. El a bisa mi, Meneer, Hesus mi tin rabia riba bo. Mi di, Hesus ei, dikon yu? Mi a ta ami, i di mi si, no, i di mi no, meneer. Bo tabata un tata pa mi. Anto mi a bisa mi, mi tin rabia riba mi tata, dor mi tata no ta sostene mi. E mucha ei mi konosé ku diestres aña ku yu a bira muhé grandi, awor e ta balorá mi a base di spliká mi. E rabia ku tin mi no ta rabia tin riba mi eigenlijk no. Tabata un palabra ku nos tabata usa pa e mustra mi kon e no a haña guia di su tata, anto awor ke si el a haña guia. Ke men, si nos tur kuminsá duna e bon ehèmpel, duna e amor, duna e kariño sin límite, bo ta mira Kòrsou ta kambia. Kere mi ta bisa bo, nos ta kambia. Na mi tambe ta kere meskos ku bo, ta bisa e fero m'a mira bo flyer, m'a tuma kontakto. Mi ta, na mi kuminsá splika tur hende si, mi tin mi messenger deskuidá. So ami ta traha prim, asta ni mi, ni mi, ni mi mailnan ku mi tin manera sinku, mi mail address, pone mi tin di pone mi tur dia, tin bia mi ta salta pa mi pasa den nan. Anto pasa den mi messengernan ku tin bia e informashon ta yega laat. P'esei mi a pone e app di Ban Mas Profundo ku ta 6651402. Pasobra si bo manda einanan mi ta haña e informashon mesora. Anto ora mi a mir'é mesora un kantidat di kos a a sali den mi kabes pasobra ami si ta kere riba e puntonan asina importante pasobra ora nos ta planta den teranan fértil pasobra nos ta bona e tera Pa hinka e mucha den dje, den wega di trom, den wega di belin ku a bai pèrdí, den yagmentu, padvinderij ku bo ta tende masha hopi di dje mes, mas tantu subimentu i fli, ta un kantidat di kos ku ta trese un goso ku e muchanan no konosé, sinta tras dje app no, nan no konosé e goso ei, e goso di E ku a funshoná. El a siña, el a hasi tur stap. Awor ta yega e momento ku e ta bai huntu ku e subimentu, anto tin éksito, pero ke mester protegé su mes, ke mester tin hanskun, pasobra dependé ki tipo di liña e ta kòrta bo. Foral ora bientu ta hala hopi. Ke desir di ami ta enkomendá esaki. Nos lo graba un par di kosnan chikitu kon ta traha flip pa nos sigui promové sierto kosnan den e direkshon akinan pasobra nos no ke realisá seramentu. Awor gobièrnu na Hulanda pero na Kòrsou tambe ta duna boka kuantu depreshon tin, kuantu e seramentu den kas aki tin. Anto si hendenan tin kosnan interesante pa hasi, siña plak. Anto su papia di plak no. Tur hende ta buska. Antes no ta ku guma tabata plak. Ku guma. Bo tin koi plak. Ta e pai, bo no tin ni kasa mama pa bai kumpra nada. Ta e guma ku ta tata usa pa kòl di kamisa blanku keda pará riba su kurpa, bo ta kue, bo ta traé, bo tin lei. Awendia nos no usa guma mas. Pero te un lei natural ku ta palu di inju ku ya ta ya pero palu di inju mes a saka mene un un gòm hel ei. E gòm hel ei tambe bo ta kue bo ta drei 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 ta mene mene un honing pero ta honing kasi. Bo ta hasi awa e ta bira un tiki mas espeso un tiki mas bo sa mene baberig ku ne tambe bo plak. E tambe ta plak bon bon ke mene ora ei. E guma ta algu ku nan a krea, pero tambe bo tin esei tambe ta plak. Ta ora bo bo sa kon unda ta sali bo ta kit'é for di palu spare, so no ta daña, pa ora tempu fli yega bo mira nan plak fli kuné. Ya no ku no sin otro kos a plak kuné, pero esei tabata e konsepto di plakmentu. Sí, anto ki ta pasa ta bo ta siña konosé, paso e rubber ku nos ta konosé ta for di palu di rubber e ta bini, bo ta siña un kos. Awor nos ta papia di hende grandi ta subi fli, nos ta mustra, pero wak Benjamin, akinan e portret di Franklin, kon e tabata subi fli, pero wak akinan e tin e yabi, wak akinan. Korekto, sí. E tin e yabi ke di subimenti fli no hasta den forma angelical pintá, ku el a deskubrí algu ku nos no ta mira. Anto den bida no, ami ta bisa hopi bia nos ke ta pusha nos mes dilanti. Anto mi ta kòrda semper bai e komparashon di e diskushon ku a sali entre e fèn ku ta manda bientu anto elektrisidat. Fèn di kuné tambe ta manda bientu sin ta ketu. Koriente di kuné pero bo mester mi pa bo manda bientu. E di no, mi mester bo. E koriente saka e waya fe koriente. E fèn a sigui drai, drai, drai bai para ketu. Esei ta mustra tin bia nos no, e ta bolbe enfatisá ku nos tin mester otro. Ta pasa riba sierto momento ku ta bo ta esun, no. Asta esun ku ta kompletá bo, anto nos no konosé esei. Nos ke duna mas tantu por siento dje shen por siento. Nos ta lubidá ku nos tin di komplementá otro. Ta nifiká, tin bia ami por duna dies, pasobra mi ta drùk ku otro kos. Tin bia mi por duna nobenta. Pero mi ta bai bringa tur e otronan ku por duna e dies sobrá pa mi yega 100%. Tur nos hasi e kambio di pensamentu einanan ta bira hopi interesante pasobra nos ta haña un otro forma di pensa. Mi ta kontentu di a kòmbersá ku bo awe. Dami wak den nos komentario kiko nos tin ku nos por usa aki. Mira di Helga Mensen ta bisa, P'e un Kòrsou ta kuadro di inovashon 2020 21 Pa 30, bo bario yen di bida i dushi pa biba, deporte pa rekreashon den bario, espasionan pa aktividat pafó di kas ku internet i aparato dren, asera limpi, sin buraku grandi, chikí, etsetera. Mihó sistema pa deshasí di sushi di kas. Pero mas importante, nos tin di konsentrá riba e hende, e hende, e hende, e hende tin tempu liber. El a kabi drumi, el a lanta. Ke ta hasi? El a bai skol, el a bin bèk, el a bai kas, el a bin bèk. Kiko nos ta hasi ku e tempu liber ei? Pa saka goso for di bida, pa saka goso di kosnan ku ora nos sinta ketu trese bon memoria. Pasobra e bon memoria ta manera e baka ku ta hèrkou. E ta kome, Bay sinta, bolbe sak'é, bolbe gosa dje kuminda. Anto, den bida, si nos traha di e forma aki, anto empoderá esnan ku ku un bendishon di Dios ta kòrda riba asta nos yunan, ta kos di apresiá. Bo mensahe final. Ok, pa esaki mi ke duna tur oyentesnan i mi ke pa kompartí. Importante ta pa nos komprondé esaki. No mester ke pa nos yega. Hopi bia pa nos ke, nos tin kuminsá pa sa. Ora bo sa e kos riba feiten si no riba mentira. Buska pa bo por. Ora bo por hasi algu, bo por yuda, bo por yuda otro, bo ta krea e aktitut adekuá pa lokual nos ta hasiendo den e parti formashon despues di skol. E ta hopi importante, nos mes mester sa, ora bo sa bo por, o bo por bo ta kria aktitut, esaki ta un konosementu mi a kompartí. Anto pa ku nos Kòrsou, mi ta pidi pa nos tur duna un man. Nos por menshoná buraku tur sort di kosnan, si nos no kuminsá nos no ta yega no. Anto ami a kuminsá na wòrdu hopi ratu, nos tin ku dal bai. Danki pa skucha mi. Simplemente Fli no tin edat nan. Bonito ta tin 70 y pico aña. Ate, ate Fli di Kòrsou aki. Wak ke Fli di Kòrsou kon bonito ta. Pensa ke la gana masho ke premio. Ah, nan ta pidié bin kuné. Anto ban dòrna nos shelu, ban posishoná nos mes internashonalmente ku un evento durante di Covid ku no ta peligrá nos salú i ta alegrá nos bida. E manera ki ta riba muzik e ta e tin di hunga ke flia i nana ku keishi, anto riba esei tin 12 hues ta duna punto balèt. Esaki ta tayernan ku e hóbennan Zwijndrecht, diferente tipo di fli òf di paña. Bo por traha fli tambe ku bo por tin ku ki ora ku tin e tipo di kos bo ta bai bo ta bai ku nan pa bo mustra e kreashon di bo. No tira nan afó, no kibra nan. Bo mester bin un lugá pa nos por eksponé e papia ku Biblioteka Nashonal di Kòrsou, si nos por bin ku un eksposishon di fli di Kòrsou, ta mas mi tin e direktor di kon. Aki ora ei nos ta kuminsá krea nashon di bèrdat. Hopi bia nos no ke usa e palabra krea nashon, nos ta nation building, no, ta krea nashon ku kada piedra, ku kada. Muchanan ta traha, ta scoge pa usa pa plaki riba e fil di forma facil pa lijn. So na final ta bula e fil aki. Na final mama cu yu ta bay wak loke nan a logra ei. Ta un fil simpel, pero mira placer pa mand'é alto. Sí, mi ta desea bo hopi éxito, mi ta desea e mayornan ku ta partisipá na e evento akinanan. Nan keda un ratu, keda un ratu gosa huntu ku nan yunan. Siña, podisé nan lo por kue den nan grupo chikitu loke nan a siña, tambe fomentá esei. Anto yari bo ta krea aktividatnan pa bo yu ku bisiñanan, ku amigunan, ku pa nan ta sanamente divertí ku otro. Laga nos repasá Tayer di Fli 2021, nuebe or pa uno or den ambiente Covid free, seis di mart na Sentro di Bario Papaya, diestres di mart na Sentro di Bario Koransberg, bintishete di mart na Sentro di Bario Santa Rosa, tres di april na Sentro di Bario Bonam. Un kontribushon di sinku florin e den ta inkluí material i sierto konsumonan, anto nos hóbennan ku ta siña e trabou tambe di pasa over. Anto si nos a nos a bai pèrdè. Mi ta kòrda dia mi ta tonga basket, mesora mi ta ta interesá. di train muchanan. Nos ta tin diferente vèlt, una kaminda ta na Habai, mi ta train un grupo ku a bin bira e grupo di Aquino, mi ta train damasnan di Amstel. Nos gana pa mas tantu hende ta hasi ko ku nos tin goso den dje. Anto si ta e úniko manera pa hasié ta ora nos ta logra regla sierto kosnan huntu. Ke desir di nos ta kontentu ku nos ta tin bo den e programa. Anto nos ta desea bo hopi éksito. Nos ta ban sera e programa ku un bunita kantika di kashon ku tambe tin di rekordá nos ku nos ta den e periodo di Covid i nana, esun ku ta biba Kòrsou pero ku bo por singelo. Danki pa ta tei Ryan. Hopi éksito. Keda den kontakto ku mi. Good. Mester mi 6651402. Pasobra mi tin tres òf ta kuater Facebook adres, anto mi no ta wak tur e messengers einan, lamentablemente. Sigun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos País, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma unión cu nos escudo y bandera. Dunami un man Kòrsou, maske ta for di leu, dunami un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di. nos pueblo di Kòrsou. Pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi. E nomber ta Riba Ala di Lenga di Mama. Ojalá mas i mas nos por siña un perla bunita balorá i konservá nos lenga materno. Pasobra no ta asina ku ora nos lanta buelo riba ala di lenga di mama mas nos por amplia nos bista riba tur aspekto di bida? Pasobra papiamentu no ta ku bo konosementu, usando bo palabra i gramátika ku entonashon i ritmo verbal natural nos por bisa esun ku mas nos ta stima, ku te soso asina ki nos ta stima, mi preti wowo, mi suku, mi dushi. Nos por usa palabranan kuchi kuchi yen di kariño ku nos yuchi, pasobra mi lenga di mama, mi mamantongo, mi lengua materna, mi e lingua materna, ma lang maternel, my mother language, mijn moedertaal, my moedertaal, lo gat un mi. Na chines, zu guo de yang yu yan. Mia lingua nativa no ta asina ku ta abo ta habri hanchu hanchu e kaminda pa mas fásil otro idiomanan nos siña pa multilingual un dia nos por bira. E poema for di Soko E suma total. Mi ke konosé entraña di pasado, komprendé ta ken nos ta. Skohe huntu un rumbo nobo Pa abo ku mi avansá. Banda di tambú, seú ku tumba, impulso nobo bon stiwá. Nos ta prepará pa subi barku, nabegá kualke laman. Segun ta karga hende i balaster sigui pulu e pepan, e diversidat humano ta balansá e barku pa nos resistí orkan. Nos ta sigui awor ku dos poema di señor Pierre Lauffer ku lo keda presentá pa señora Lucille Hazet. Historia ta konta ku den añanan kuarenta un hende mester a puntra Pierre Lauffer ta hende di unda e ta i Pierre a kontestá, Kaminda tin baranka, te na unda bista tira, Ku terko tranka nan ta bira kara mira ku despresio, ola nan kore kansa na nan pia den eterno alabansa. Kaminda tin kadushi ku ta buta bientu kanta himno dushi i ta lanta para wanta para wanta siglonan pasa solo sigui kima riba brasa di lugá ku mi ta stima. Kaminda tur palu ta keha, baha nan kabes pa bientu salu i nan rama tur ta sklama, Awaseru! Trupial ta lanta trahadónan ku su melodioso kanto. Kaminda den kunuku solo ta mira i hari kon ku buriku nos ta maha pa nos traha ku tur forsa pa di suela seku nos por ranka alimento ku fe siegu. Kaminda ku mi tata a siña mi ser humilde, ku su frenta ka mustra mi di buska bida honrado, pan, trabou, sosiegu i mas nada riba un isla bou di shelu. Kaminda ku historia a forma den siglonan pasá, armonia, pas sonriendo den tur hende i un pida di shelu a baha abou den nos bida, ei ta mi patria, Kòrsou. E poema for di Soko Palabra tin komo título Speransa. Mi tera a sklama pa yobida. Te pega soño. Ta soña lo e ta soña ku ta yobe? O ta yora e ta yora pa nubia priña ku no ke pasa pari plakia set di su entraña? Ma penadó no sa pena largu. Fe, substansia di speransa, ta konsol'é i perkurá pa shelu sera kara, i ora shelu ke, shelu disidí di grita hari, manda bendishon di awaseru.